chiat bik ah na min thangṭha si ko seh. Sunparnak le lianhngannak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Bawipa na cungah kan i lawm tuk hran. Na fale hna tu chun chun i tlak kan um kan kalnak kip cio ah na thlarau thianghlim nangmah nih lam na kan hruai i tuzan caan zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin minung hiti zat Bawipa lam na kan hruaimi cungah lawmhnak bia kan chim ṭhan ko. Ka biakmi ka Bawipa le ka Pathian tuzan kan caan zongah hin maw Pathian Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Thiang Thlarau nangmah cawlcang ko. Tuzan lei caan zongah kan rat lei a tak lawng ram han seuh law tuzan caan ah Bawipa na fapa nih thlarau ti le rawl a kan chimh lai dingmi zong hi a hmur laka lei dang hmang law a ngaitu vialte hna kan nunnak ah thlarau le biatak kan i nunpi in hlawknak lianpi kan kir khawhnak lai zong Thiang Thlarau nangmah kan in sawm ṭhan ko. Tuzan kan caan a hramthok ah laifang a donghnak tiang a ṭhawng tukmi na kut thiang chungah chan in Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tuzan le Bawipa thangṭhat ding rak nan dila Bawipa thluachuah in pe hna seh. Tu cu Pathian kan thangṭhat hla te kan tuah tu bia te pakhat te kan tuah ṭhan lai i na pawngkam te na zoh ṭhan lai i Jesuh nih dawt tukmi na si kha tiah vun i chawn ta hna usih law kan dihlak te Jesuh nih dawt tukmi na si kha tiah Jesuh nih dawt tukmi na si. Hallelujah. Jesuh amen amen hallelujah. Jesuh nih dawt tukmi kan si. Hallelujah. Cucaah kan thinlung dihlak tein tuzan ah Bawipa kan thangṭhat lai. Kut a beng khomi paoh nih kan kut kan beng lai i Bawi Jesuh thi a chuahmi cu keimah caah sung bik timi thla tein kan dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawi Jesuh thi a chuahmi cu keimah caah sung bik. Ṭihnak le sual palhnak chungin ka thlarau. innchungkhar kan damnak cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Kan dihlak tein a hlapi tlang cungah timi hla tein Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai. Zeitluk in dah kan dawtnak vailamtahnak in na ka pek te ruah ṭhan bu tein hi hla tein sa dingah kan sawm hna. Jesuh nih an dawt tuk, Jesuh nih dawt tukmi na si. Na caah nunnak a pe. A hlapi tlang cungah Vailamtahnak a ding tem nih zahmelchunnak a si. Sihmanhseh mi sual ca ka Bawipa a thinak vailamtahnak cu kan tei cang. Vailamtahnak cu kan tei cang ko. Ka nunnak kha a dong hlan tiang i Vailamtahnak cu kan tei lai i Sui luchin sungah ka thleng te lai. Vailamtahnak zeitluk vawlei zong kei ai siseh kei ca duhnak a si kei ca duhnak a si. Oh Pathian tufa a vancung par kan rak Tufa a vancung sungpar kaltak Calvary ah thihnak a in. Hallelujah. Thihnak a in. Oh nangmah le keimah ca a si. Hallelujah. Vailamtahnak cu ka tei cang ko. Ka nunnak kha dong hlan tiang i Vailamtahnak cu ka tei lai i Sui luchin sungah ka thleng te lai. Vailamtahnak a thiang thi a nemi cungah ka hmu a dawtnak khuaruahhar. Oh, amen, hallelujah. Vailam cungah Jesuh temitnak in a thi. Keimah sualnak thiannak ca. Hallelujah. Amen. Vailamtahnak cu ka tei cang ko. Ka nunnak kha a dong hlan tiangin. Hallelujah. Kha a dong hlan tiangin. Vailamtahnak cu ka tei lai i Sui luchin sungah ka thleng te lai. Amen. Hallelujah. Dawtmi nau hna, chikkhat te Bawipa ṭhatnak kan aupi ṭhan hna lai. Mi nih zei an i rel lo zongah Jesuh nih dawt tukmi na si. Jesuh caah cun man sung bik na si tuk aw, dawtmi le nau hna. Cucaah na pawngkam i zeitluk in mi nih an i nek zongah. Zeitluk in mi zeirel loin an i tuah zongah Jesuh nih ka fa ka caah cun mansung tuk na si tiah a kan ti. Hallelujah. Cucaah Bawipa ṭhatnak ruah bu tein kan dihlak tein Bawipa na ṭha keimah caah tiah voi thum Bawipa ṭhatnak kan dihlak tein aupi hna usih. Bawipa na ṭha keimah caah. Bawipa na ṭha keimah caah. Bawipa na ṭha keimah caah. Amen. Bawipa na ṭha kan innchungkhar caah kan aupi ṭhan lai. Bawipa na ṭha kan innchungkhar caah. Bawipa na ṭha kan innchungkhar caah. Bawipa na ṭha kan innchungkhar caah. Amen. Bawipa na ṭha hi na Khrihfabu caah kan aupi ṭhan lai. Bawipa na ṭha hi na Khrihfabu caah. Bawipa na ṭha hi na Khrihfabu caah. Bawipa na ṭha hi na Khrihfabu caah. Amen. A donghnak bik ah Bawipa na ṭha tuzan caah te kan dihlak kan aupi ṭhan lai. Bawipa na ṭha tuzan caah. Bawipa na ṭha tuzan caah. Bawipa na ṭha tuzan caah. Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh kan dihlak kan ṭhu lai. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko timi hla van sak ahcun thinlung cu a tongh taktak. Tlaihchan taktak belte cu a har ngai fawn. Sihmanhsehlaw tuzaan caan ah vailamtah khamhnak ruangah miluat kan si i cu a luatmi hna nih thawhṭhan nunnak a nei cangmi hna nih thawhṭhan nun in Bawipa thangṭhat awk a si a fiang i tuzaan caan ah cu thangṭhatnak ah rak tel khomi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzaan hi khuaruahhar a si vei ah song system an remh ruangah maw si hnga ka van ti le a si lo ka ti. Kan ben pawl hrimhrim hi khual an lo. Tuzaan cu a ṭha khun. Bawipa nih a hman hna. Worship team zong thinlung taktak in Pathian nan thangṭhatnak hi Bawipa nih sunparnak a co cuahmah ko nak hi nun ah a lang i hi bantukin nun vialte a kan hrawmhtu kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Le Johan thawngṭha kan cawnmi hi kan van zoh ṭhan tikah a bik in atu hi a zarh riatnak si i kei hi ka van din cang lai. Ka van zoh lengmang ka van zoh lengmang tikah Johan thawngṭha hi kan pastor te dang maw director hna zong nih van peh hna seh law a ṭha tuk hnga ti khi ka ruat ngai i zoh deuhdeuh ah a thlum khi ai thei chin lengmang le a sunglawi taktak khi si. Le kan theih bantukin Johan thawngṭha cu thawngṭha pali lakah phundang deuh tein an langhtermi a thlum khun ti zongah an ruahmi a si. Thawngṭha dang nih cun Jesuh Khrih hi aho hrinsor dah a si, zei bantukin dah a rat ti kha tam u deuh in a langhter. Sihmanhsehlaw Johan nih cun Jesuh Khrih hi Jesuh Khrih hi Pathian fa bak a si tinak kha amah identity Jesuh kong taktak kha fianternak tu kha tuah i a cawlcanghnak a nun a sinak taktak kha fiang deuh in a langhtermi si. Le kan chim cang bantukin dal khatnak ah cun Jesuh cu van sunparnak kaltak in hi vawlei cungah Pathian a si ko nain tisa kanmah bantuk ah a rak i thleng i ka ve ah tisa a rak cang i cu tisa cu kan lakah khua a rak sa i kan ca tlanhnak a rak tuahnak kha fak khun in a langhter. Pahnihnak ah vei ah kan van chim deuhmi dal hnihnak i a chimmi Kana khua nupi ṭhitnak kong kha hihi nupi ṭhitnak ah Jesuh aa tel ve ti khi si lo. Jesuh Khrih Pathian a sinak khuaruahhar a langhter hmasa biknak zong kha Johan thawngṭha a langhter i a rian ṭuan thawknak bak a si. Cu lawng si loin Jesuh Khrih mo kan si i a kan ṭhit dingmi kan sinak thianghlim tein um kan herhnak vialte hmelchunhnak a langhtertu a si i cu mo kan sinak cu ṭhit ding kan sinak ah cun kanmah nih i tinak si loin kanmah te i thianchom si loin amah lila nih ti kha misur zu a canter bantukin a sualmi kha miṭhawng ah mithiang ah a kan canternak kong hmelchunhnak kha a tam u deuh a si ti kha kan van langhtermi a si i dal thumnak ah a langhtermi cu zeidah a si ve ti si ahcun hika hin vei ah khi hrin ṭhannak kong kha fak ngai in khuaruahhar a van tuah i mah cu khawh cun thawngṭha phuannak a langhternak amah nih a va kal i a chim si lo nain thawngṭha biatak kan timi a phuan ai thawknak zongah a cang vemi pakhat a si ti kha a van langhter. Le hika hin dal thumnak dal khatnak ah khan kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Nikodemu nih a va len i cu tikah Jesuh Khrih he bia na ruah tikah thil biapi tam lengluang a um ko lai nain biapi ngai i a lakmi cu hrin ṭhannak kong hi a si. You must be born again. Hrin ṭhan na si lo ahcun, na hrin ṭhan lo ahcun ti kha fak ngai in a rak chimnak kha a langhter i hika zawn ah Sia Rual Uk nih Bible study a ṭialmi ah khan nan rel zong nan rel lai i Nikodemu hi Farasi mi hna cawnpiaktu phung a theimi lakah thongruk lakah ai tel vemi pakhat a si ve a ti. Cun Sahedrin timi lakah hin milian ngan deuh lakah hin 70 lakah hin pakhat a si ve i cun Bible cawnpiaktu hna tuanbia an chim ningah Jerusalem khua ah hin mirum bik pathum lakah pakhat ai tel vemi a si a ti. Le cu nih a langhtermi cu mirum a si, milar a si, phung lei kong ah a thei ngaingaimi a si i kapkhat le van chim ahcun nawlbia kal ning hoih in Bible hlun kal ning hoih in nunnak kan timi ahcun mithianghlim ai zuammi kapkhat lei cun ai control khomi mi nih ṭihzahmi pa pakhat cu a rak si ko ti kha a langhter. Le cu tikah an van i ton tikah hin bia a rak halmi kha Jesuh nih hrin ṭhan na si lo ahcun a ti tikah hin a minung thluak i a ruah ning ahcun a si kho lo tiah khin a ruah. A leh ning cu zeitindah keimah a upa cangmi a puitling cangmi kapkhat lei van chim si ahcun mi zong nih hngalhmi milian ngan pa upa hi zeitindah kan upa chungah cun ka lut ṭhan lai le maw hrin ṭhan ka si lai ti lei in ti saruah lawng te khan a ruah i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a chimhmi cu Jesuh Khrih a zum i cuticun zungzal nunnak a co dingmi kan rak sinak nun amah hi keimah hi khamhnak keimah hi na ka zumh ahcun zungzal nunnak na hmuh lai timi a rak cawnpiaknak a langhternak tu kha a rak sinak kha hika zawn te ah hin kan van hmuh khawhmi a si. Cun cang hnihnak ah cun zeidah a si ti si ahcun zan ah a hawile vei khi theih lo deuh in zan ah a va kal tikah zei ruang ah dah a si hnga ti a langhter. Kapkhat lei van si ahcun a cawnpiaknak khi a zoh lengmang tikah a bia hman kan zoh tikah mi pakhat a si cu ti cu a hngalh. Sihmanhsehlaw cu mipa cu hika hin a hawile pawl minung thongruk hna asiloah minung 70 hna lak i an theih bu i va kal ding kha a si kho lo timi cu Bible ca kan zoh tikah a fiang. Zei ruangah? Hi pa hi Messiah ka a si tiah ai ti i cucaah cun amah hi kan theih tukmi Mary le Joseph fa a si komi nih hrokhrawl a chim ti i lenglang i dodaltu lei hoih i a rak hmumi hna lakah ai tel vemi a si caah a si. Le cu nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Chin miphun tlawmpal te van chim ta ka duh ahcun Chin miphun hi Khrihfa kan sinak in kan ṭhannak background i kan theihnak lawng in Bawipa he rak i ton khawh taktak hi a si lo. Kapkhat lei ahcun tuahsernak kan timi James nih a kan cawnpiakmi tuahsernak lo cun tuahser lonak lo cun timi kha i zuamnak tu kha a hmaisa kan chiah i zumhnak tu kha hnu ah kan chiah sual kan thlen sual ruangah cucu ṭhat tu kha kan i tim i din einak vialte zong kaltak kan i tim thin so zong kan i tim tawn nain kan tei khawh lonak cu zeidah a si ti si ahcun bawmtu taktak teipiaktu Jesuh Khrih kha kan chungah a bawi taktak lo ruangah a sinak kha hika zawn te ah hin fiang khun tein a van langhter ve mi zong kha a si ve ti kha van langhter chih ka duhmi si. Pathumnak ah hin cunglei i hrin hrin ṭhan kan timi ah hin minung nih a tuah khawhmi si loin Pathian sinak lawnglawng nih tuah khawhmi a si. Pathian nih kan nun ah rian a ṭuan lawnglawng ah cucu tuah khawhmi a sinak zong kha a langhter ve ti kha kan hmuh. Pathumnak eh panganak ah dal nganak ah khan eh cang nganak ah khan zeitindah a van langhter ti si ahcun ti le thlarau in hrin ti kha a langhter chih. Le ti kan ti tikah hin mi zeimaw nih a ruatmi kan ummi cu ti kan timi cu hika kan zoh tikah ti kan timi cu tipil Johan tipil innak kha a sawh duhnak si ko cu ti bantuk i a ruatmi zong kan um nain hi nih ti kan timi Bible cacang nih fiang deuh na langhtermi cu zeidah si ti si ahcun Thiang Thlarau kha a langhter deuhmi a si ti kha kan hmuh khawh. Leika hin dal li hleilinak zongah khan Samaria nu he an i tong i ti na ka pekmi hi cu ka din nain ka hal ṭhan. Sihmanhsehlaw fiang taktak lo cu keimah sinah na ka hal hnga i keimah nih ti kan ding kan pek dingmi hi cu na din lai na ti a hal ṭhan ti hnga lo a ti tikah cucu Thiang Thlarau hrin ṭhannak Thiang Thlarau conak nih a langhtermi kha a si ti zongah khan hi kan fianternak an tuah. Le cucaah cun nun i khi tahchunhnak ah nai hrawng i lar ngaimi Sarual uk zong nih a ngaingai ti ahcun vok a simi cu ai bual ṭhan lengmang ko lai a timi khi vok kan timi cu hrin ṭhannak a langhter lo i hrin ṭhannak a co rih lomi Satan pennak chungah siloah tuaitamnak chungah a um rihmi tisa nunnak i a um rihmi kha si. Sihmanhsehlaw tu kan timi tu kha cu zeitik hmanh ah cet ahcun ai bual bal la lo a timi te kha hika zawn ah zong ah a van fianter ngaimi a si. Le cucaah cun ti a van ti le ti le thlarau a van timi zong ah hin fiangte a langhtermi hi cu thlarau hrinṭhannak te kha a langhter i cu thlarau hrinṭhannak kan co hnu ah amah thiang thlarau ṭhawnnak i nunnak a langhmi kha hika zawn ah hin a langhtermi a si ti kha an van chim deuhmi cu a si. Cucun dal vei ah caang ruknak ah cun taksa le thlarau Jesuh chimmi hrin ṭhannak kha Nikodemu nih cun taksa hrin ṭhannak a ruah ti kha fiang tein kan hmuh. Zeitindah ka nu nih cun a ka hrin ṭhan lai ti kha a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a chimhmi cu thlarau lei nun ṭhanghnak asiloah hrin ṭhannak thlennak kan timi born again kan timi kha fiang tein a langhter duhmi a sinak kha hikan tawite van langhter chih ka duhmi a si. Cun dal riatnak khan Thiang Thlarau, Thiang Thlarau hi ti, mei, ti, thli ti bantukin tahchunhnak hrilhfiahnak hi tuah khawh a si ti. Le ti kan ti tikah vei ah khi zei kan ti la thli kan ti tikah hin ahohmanh nih thli hi khoika dah a rat i khoika lei dah a kal ti ngaingai hi thli a um ti cu kan theih ko nain a rianṭuannak taktak kan timi amah sinak taktak kha kan hmu kho lo. Sihmanhsehlaw rian a ṭuannak thil thing thing a canghternak maw zei maw zei maw a hranhmi kan hmuh lawnglawng ah khin e thli a hrang kan ti khawh bantukin Thiang Thlarau kan timi zong hi ti vei ah mei khi thli bantuk hi a si ve ti a identity hi amah hi hmuh khawh a si lo nain a rianṭuannak kha a hnawmmi kha a kan thenh i zei kan ti la kan nun kha a ninnotertu siloah nunnak a kan petu ti bantuk zong khan a langhter a ti ti kha kan chim cang. Cun Thiang Thlarau hi zeitindah a langhter rih ti si ahcun ṭhuro in a langhter. Le ṭhuro cu zeidah hmelchunhnak a langhter ti si ahcun hika zawn ah hin ṭhuro nih nunnemnak toidornak hi a langhter i hika zawn ah Bible cacang te zong kan van langhtermi kha si. Le Thiang Thlarau ka co asiloah pianthar timi hi tuchun ah hin nang na piangthar lo van ti sual ahcun ahohmanh nih kan duh lo ngai. Sihmanhsehlaw cu Thiang Thlarau thli bantukin a cawlnak cu a hranhnak cu kan nun ah a lang kun ne maw? Asiloah cu Thiang Thlarau kan co kan ti, hrin ṭhan kan si kan ti tikah ti a langhtermi thiannak, thenhnak kan timi cucun diremhnak kan timi taktak hi teh kan nun ah hin a lang kun ne maw ti khi hrilhfiahnak a tuahmi si. Cun ṭhuro kan timi cu toidornak kan ti tikah an kan chim lengmang mi kha si. Jesuh cu bawi a si, bawi a si tiah thangṭhatnak kan pek nain kan nunnak taktak ah a bawi lo ahcun sunparnak a lenhngannak taktak khi kan chung nun taktak nih thlarau in a fian lo ahcun thangṭhatnak hi a pe kho lo. Tahchunhnak ah thlacamnak kan timi hnabei dongh caan ah kan i lawmh caan zongah cu thlarau a cawlcanghnak toidornak kan timi taktak kan chung nun ah surrender tuahnak ka chambau ka tlamtling lo ti i kan i hngalhnak nun nih cu toidornak bawi a sinak kha a hngalhter i thangṭhatnak a pek i a sinah thlacamnak kan duh herhmi chimhnak kan zeizong te chim lo i um kho loin a kan tuahtu sinak hi cu toidornak ṭhuro nun nih cun a langhter ti zong kha a van kan cawnpiakmi a si. Cucun pakuanak ah a van langhter ṭhanmi cu zeitindah cucu a si khawh lai ti kha si. Cucu tuchun ni caan ah hin tlawmpal te van kal deuh ko ning law ti ka duhmi cu William Khenchum bik bia an hal i nang tluk na pom maw holh theih lo na pom maw ti a phunphun khin an chim i zeitindah a leh hna hnga tiah ka ngai i a lehmi te ka duhmi ka duh ngai ka nunnak ah kai lawmh ngaimi cu Pathian cu khi vial cu vial khi tiang lawng ti i a ri hma kan khiah kun ne ahcun biak awk a tlakmi Pathian a si hnga maw? Amah nih a ṭha a timi tu kha minung nih kan herh ningin a kan cawmtu a si i kan herh ningin a kan thenhtu, kan herh ningin thazaang a kan petu, a kan cawnpiaktu a si caah cuti theng in ti kha cu kanmah nih kan ti awk a si hnga lo ti kha a ti le cucaah cun hika zawn ah Jesuh Khrih nih Nikodemu he an i ton i bia a chimhmi Nikodemu nih cun zeitindah a si khawh lai a timi kha thlarau nih cun thlarau cun a si kho dakaw Pathian lei cun a si kho dakaw amah belte cu cu Pathian tinconak hrinṭhannak kan timi taktak cu thiang thlarau rianṭuannak taktak kha co a herh hi cu chung nun tu cun dawh hi vialte hi a si ding a si hi hnangamnak daihnak zungzal nun kan timi le zeizong cungah Bawipa thangṭhat khawhnak nun kan timi hi chunglei khumhmi born again asiloah hrinṭhannak thlarau rianṭuannak taktak a ṭhan deuh poah cu rianṭuannak cu a lianngan ding a si ti kha a chim i sihmanhsehlaw cucu minung lei cun a har Bawipa nih cun cu vialte cu thleidannak ngei loin aho kan ca poah a tuah ko timi kha kan tlangfunnak siseh law Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Deuteronomy dal 16 relnak 17 Bawipa nan Pathian nih thluachuah an pek hna ning cio ah mikip nih nan ti khawh tawk cio ah nan pek lai. Cathiang kan relmi Bawipa thluachuahnak kan pekpiak seh. Thla kan cam lai. A kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmasa bik ah na cungah na kan i lawm tuk hringhran. Tuchun tuni tiang nangmah nih lam na kan hruai. Bawipa kan ṭuan kan kawlnak cio le kan ṭhut kan umnak cio ah nangmah nih na Thiang Thlarau in lam na kan hruai lawng hmanh si loin tuzan ah nangmah thangṭhat kho dingin Bawipa minung hi vial hna kan hong. Bawipa nangmah kan in thangṭhat tikah kan taklawng si loin nangmah nih chaw tampi na kan pekmi chungin kanmah le kan sian tawk cio kan von put ṭhan. Nangmah nih hi chaw hi thluachuahnak kan pek piak law Bawipa lungre a theimi le vansang a aumi hin ca hna caah Bawipa an thilrit a chawngtu le a ṭam a halmi hna caah an khim an sonak caah le thlarau tlau a tlai khotu chaw van hmang ko tiah kan nawl. Bawipa petu vialte hna cungah kan i lawm. Bawipa pek lei thluachuah um zia kha nangmah nih van fianter hna law Bawipa nangmah nih a let sawm sa an thlaw van chuah ko hna. Tuzan kan chaw kan nunnak kan zeizong vialte na kut chung apin thihnak a tho ṭhanmi Jesuh Khrih na min lawng bochan kan hal kan biakmi kan Pathian. Teitu kan si lai timi si lai. Zumtu cu harsatnak nih kan deng lengmang hmanh sehlaw a donghnak ahcun a kan khamhtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin teitu kan si lai timi si lai. Bawipa sunparnak pe hna usih. Nitin kan lennak leicung hi Satan penmi ram a si ruangah kan nunnak taksa nih a tuar kho lo tiangin tukforhnak kan i ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le ṭah ai hramnak lungre hei vansan nak phun kip le a caan caan ahcun takpum dam lonak in Satan nih a kan leh ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ahcun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si caah voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cikcin in a kan hruai sualnak thong ah kan tla tawn. Leicung ngei le chia chaw le va takpum sanomnak phunkip hna le a caan. kan leng ṭheo tawn. Siseh kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu tho hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu tho hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cathiang rel ding in zapi nan dir hna sih. Tuzaan kan rel dingmi cu Salm fung 60 le fung 8, caang 20 le caang 1 in caang 20 le caang 7 tiang si lai le a din hohmanh ṭhu lo in Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Kan hmuh ahcun rel hna sih. Pathian nih a ral pawl cu an lu a khuai hrimhrim hna lai. An sualnak lam a zul pengmi hna cu Bawipa nih nan ral cu Bashan in ka rak kirpi ṭhan hna lai. Rili thukmi chungin ka rak kirpi ṭhan hna lai i an thisen chungah cun nan i chawk lai i nan uico nih an duh chungin an liah hna lai, a ti. Maw Pathian, teinak in na kal cu mi vialte nih an hmuh. Pathian ka siangpahrang a hmun thiang chung i a lu cu an hmuh dih. Hlasatu pawl kha hmaisuang ah an um, awdawh tumthiam pawl kha hnulei ah an um. An karlak ah khan khuang tumtu nu pawl kha an um. A mi an i pumhnak ah Pathian cu thangṭhat u. Israel tefa vialte hna, Bawipa cu thangṭhat ko u. A hmasa ah an lak i phun hme bik Benjamin kha a ra. Cun Judah phun hruaitu pawl kha an mi hna he cun an ra i Zebulun le Naftali phun hruaitu pawl nih khan an zulh hna. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. tlai bal lo le ka van thiam lo cu kei cu. Cathiang von rel ka duhmi cu Matthai thawng Mark thawngṭha ngan 11 a hme 24. Cucaah thlacam i nan hal tikah kan hmuh cang tiin zum law nan thlacammi cu nan hmuh ko lai. Efesa dal 5 caang 14 Nang ai hngilhmi i hlau tuah, thihnak in tho tuah, cun Khrih cu na cungah na ceu lai ti. Cucaah nihin ni ah kan thlacam dingmi hmasa bik tuzaan i kan cam dingmi hi CBC Khrihfabu hi thlarau lei ah ai hlau pengmi kan si khawh nakhnga. Pahnihnak ah Tu zarh zarhteni ah hin Sa Thla Sui tluang neih hmang in Lai catial hi kan thiam khawh nakhnga dingah cawnnak um lai i cucu tampi kan rat i a cawngmi nih catial lei ah kan i chap khawh nakhnga dingah kan sapa caah siseh CBC Khrihfabu kan zapi caah thla kan cam lai. Pathumnak ah May thla hin Bupi Crusade um ding si i sam ah mengku sawm dingmi kha a ca zongah thla kan cam lai. Dam tein a rak phak i Khrihfabu zong nih thlarau lei ah kan i ṭhangh chin lengmang khawh nakhnga dingah cun a donghnak ah cun sam ah doiku te caah thla kan cam lai. Annih zong visa an lut cang i a herhmi an halmi paoh hna kha tlamtling tein tuan ah an hmuh khawh i tukum 2026 ah hin dam tein CBC Khrihfabu ah rianṭuan an rat khawh nakhnga kan dihlak te dir in thlacam piak thlacam hna sih. Hallelujah cungnung bik kan Bawipa le kan Pathian. Bawipa tuzan caan zongah Bawipa na sinah an thla kan cam. Bawipa kan thlacam hlan zong hin kan hal dingmi nang hal dih i Bawipa na duhmi zong a si fawn. Cucaah cun tu caan ah hin maw Bawipa nangmah nih bia na kan kammi thlacam i nan halmi paoh hi kan hmuh cang tian zum law nan hmuh ko lai tiah bia na kan kamh. Na bia hi Bawipa zeitik hmanh ah na tlolh bal lo. Kanmah minung tu nih hin a zumh awk zong hi kan hngal tawn lo. Oh Bawipa kan in zum kho tawn lo. A philh zong hi kan philh tawn. Cucaah cun ah tuzan caan zong a thar in na sinah an thla kan cam. Hi CBC Khrihfabu zong hi thlarau lei hin ai ṭhang pengmi kan si i Bawipa aw nangmah duhning hin kar hlang khomi kan si khawh nakhnga na sinah an thla kan cam. Hallelujah Bawipa na min thiang thangṭhat um ko seh. Thlarau lei ṭhanghphawknak kan ti tlawmpal ah hin cun a kanmah ning ke le kan si lengmang hoi le cucaah cun nangmah nih thlarau lei ṭhanghnak hi Bawipa thluachuahnak kan pe ko. Cucun tu zarhte ni zong hi Lai catial aw kan thiam khawhnak hnga dingah aw Pu Thla Sui Tluang nih hi sawm a si i cu zong cu Bawipa aw rak kai huamnak rak kai duhnak thinlung zong hi na mi na fale hna nih hin kan neih khawhnak hnga dingah na sinah an thla kan cam. Bawipa zeicahtiah cun kanmah kan Laica kan miphun ca Chin ca zong hi Bawipa kan thiam taktak lo a ṭial le har tuk holh hi cu bia hi cu kan chim cio ko kan va chim lulh ko le zeiti kan va chim zongah khin a Kawl holh zong kan va chawh a chel ahcun Mirang holh a thiammi zong nan hei cawk ko kan hei chim cio catial taktak hi kan thiam lo le cucaah cun Bawipa tutan i hi bantuk hi nunphung le zatlang nih an hrihmi hi nangmah nih thluachuahnak kan pe law Bawipa a khuakhang laireltu kan upa te hna nunnak zongah nangmah thil ti khawh ṭhawnnak he takin langhter um ko seh. Hallelujah cu lawng cu si loin chuncaw hna zong timhlamh piak ding an ti cu zong cu Bawipa thluachuahnak thar in tlung ko seh. Hallelujah kanmah minung le kan damh khan khawh lomi zong na hngalh dih a herhmi vialte thluachuahnak kan pe. Cucun Bawipa aw meithla hin Bawipa CBC Khrihfabu nih thlarau lei kan i ṭhangh chin lengmang i pehzulh in nangmah he kan in thangṭhat khawh nakhnga ding tiah Bawipa bupi crusade Bawipa na biathiang cawnpiak ding le nangmah lei ah thlarau lei kar kan hlan khawh nakhnga dingah Bawipa na fanu sama oh, mengku kha an sawm i cucaah cun anih zong ṭha tein ai timhlamnak cungah thawn i chuah i dam le lawm tein Bawipa Indianapolis zong he rak phak khawh nakhnga ding le Bawipa, hika hmun ah a kan cawnpiakmi na biathiang vialte thlacamnak le si zongah Bawipa Cathiang hmangin thazaang a kan pek tik zongah hin a thei a ngaimi ca thluachuah vanluhnak si ko seh. Nangmah sunparnak ding caah kan nunnak hi zumtu hna nih kan hman khawhnak hnga dingah Bawipa thluachuahnak kan pekpiak ko. Cun Bawipa, aw Sama Doiku zong hika hmun i Bawipa Khrihfabu nubu siseh bupi ca Bawipa hruaitu ah hin thim le sawm auh a si i cucu Bawipa atu hi Bawipa visa zong an lut cang. Tanzung lei zong nih Bawipa embassy lei zong nih a herhmi vialte an halmi zong hi tlamtling tein tuan an hmuh i tukum 2026 chungah hin dam le lawm tein chungkhar he an rak phak khawhnak lai Jesuh Khrih min thluachuahnak pe um ko hna seh. Dawnkhantu le Bawipa a karlak zong a hrawkhraltu Satan ṭemṭawnak vialte kha hika hmun in thihnak te tho ṭhanmi Jesuh Khrih min kan ṭhawl a si. Hallelujah Bawipa na fale chungkhar nangmah kutcak ṭhawnnak he hruai hna. Nangmah le ngannak sunparnak ding caah hika CBC Khrihfabu ah dam le lawm tein rak phak khawhnak lai kan herhmi kan halmi vialte thawn na kan chuahpiak lai caah Jesuh Khrih min thlang cung Pathian. Amen. Thu hna si kai lawm. Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Baibal cacang ka van i thimmi kha ka hin ka van rel colh ko lai i tuzaan ah van i hrawm ṭi hna usih tiah ka duhmi cu Genesis dal ruknak caang 14nak te kha a si lai. Genesis dal ruknak caang 14. Cucaah cun lawng pakhat in i ser, thing ṭha kha hmang hna law a chungah a khaan ser hna. Cun lawng cu a chunglei he a lenglei he kattaza si thuh dih. Cathiang thluachuah a petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka hin Reverend Dr. Rual Uk Dr. Rual Uk nih a van kan lehpiak ning ahcun far thing in khuang kuang na ser na caah ser law kuang chungah a khaan kha ser hna a chung le a leng kha far thing in na sengh dih lai tiah Reverend Dr. Rual Uk nih cun a kan lehpiakmi kha a si i tuzaan ah hika hmun ah Noah lawng kong tlawmpal te van i hrawm ṭi hna usih tiah timhtuahnak ka van neihmi kha a si. I Noah lawng ah khan hopoh kha kan kal cio lai ti khin zumhnak ka nei i Noah lawng khi a kal balmi cafar kut van thlir tuah usih. Kan kal bal ti. Noah lawng khi kan hei kal i zeiruang ah dah nulepa tam u hi kan kal cu ka thei lo na tiin Noah lawng kal ah khin cun ni hnih bak caan pek hau mi si. Ni hnih caan pek lo ah khin cun a leng hrawng hi hei bi i lawi khi fawi te mi khi si le a chung ah an civilization ka ti lai cu ti zeitindah khua an rak sak an ṭhutto ning si timi pawl khi detail te khin an ṭial dih le khi pawl khi va kal i ṭha te i rel dih hnu lawng ah khan e hi hi pei Noah chan lio ah hitin an rak nung hi ti khi i fian khawh khi si hna. Natein zapi zaran cu kan va kal le zalo a lawng hrawng a chung i mithi hrawng khi kan hei zoh le suimilam 2 hrawng khi cun zoh awk um ti lo kan ti le kan hei lawi cu mu le ni hnih hrawng caan pek hau in khi va hlathlai hau mi pawl khi a si. I Mirang ko si Mirang hi kan unau pawl hi zumtu pawl hi an kal tikah hin khi sullam nih an kalpi tawn hna le kan theih bantukin sianginn ah vawlei pumpi hi million million year a si timi khi cawnpiaknak khi a um tikah kan fale pawl hi atu ah science lei zong hi science lei zong hi khin lunghrinak tampi khi an nei i cucaah cun banabi ah na kan fale kha park ah maw museum ah maw kan kalpi hna kha tikah thil pakhat te kha an tar hna i 1 million year tiah ca an ṭial si si ahcun mah khakha nulepa nih direct bakin kan fale kha kan chimh colh hna hau. Zeiruang ti cun Bible ca hi kan zoh tikah Bible ca cu kum thong kum thong ruk in thong thong riat kar khi a si. Le a kum a million year cu si lo cu aw. Kha tikah khan khi museum te pawl park te pawl kan kal tikah thingkung nganpi zong kha hi thingkung pi hi kum ting khat si ti an ti khawh men. Scientist pawl nih mu an chiah khawh men. Ka tin chiah tikah khan kan fale pawl kha oh a si lo. Hi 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 anmah scientist view in hiti an tuahmi si i kan vawleipi hi cu kum thong ruk in kum thong riat ka hrawng lawng a si timi kha kanmah nulepa lila zong nih khan kan fale kha kan chimh hna hau cu le chim duhmi cu sianginn thengtheng te zongah kha bantuk kha an chimh hna lo ah khan a lenglei i museum kan kal zongah siseh park kan kal zongah siseh visual age in kan fale pawl kha scientist view in kha bantuk pawl zong khin an ruahnak lo siseh an khuaruah ning kha a phunphun in mer an timhmi hna kha Asile hi Noah Ark hi kum thong hnih le kum thong hnih le kum 14 May ti khat ah khan serhram kha an rak thok i kum thong hnih le kum 16 July ni suri ah khan zapi caah khan an rak onmi kha si le cu ahcun Noah Ark i kan kal kan va zoh tikah kan hmuhmi vialte khi kum hnih le thla hnih thla thum hrawng rau in an sakmi khi a si i Khi vialte khi van zoh ko u law a satu pa a neitu pa hi Ken Ham kan ti i Ken Ham cu Australia minung si i US ram ah a rak pem in a Kentucky ah khin hmunhma a khuarmi pa khi a si i khi Noah lawng khi ti van zoh tikah khin Ken Ham zong nih Bible ca chung i Pathian nih Noah instruction a tuah ning te khan a sakter ning te khan Ken zong nih khan a sakmi kha si le atu kan mah chan ahcun technology kha a san tuk cang caah khi Noah lawng khi ti a pawng kan mi ummi vialte hna zong khi kum hnih hrawng lakin a ser khawhmi a si. Sihmanhsehlaw Noah nih lawng a sak tikah khan kum zeizah dah a rauh hna timi tu khi cu question i hal lo khi a ṭha lo. Le micheu nih hin kum za le kum 20 a rau tiah a timi zong an um. Micheu nih kum 100 a rau tiah a timi zong an um. Micheu nih kum 70 le kum nga nak tlawm deuh zong in a rau timi zong an um i mah tu kha cu Bible ca Genesis 5 32 nak khan va rel u law cucun Genesis 5 32 nak in Genesis 6 11 nak tiang kha va rel u law mah kha khan nanmah nih Kanaan kha tin chia kha ṭha tein va tuak u law kum za le kum 20 ma a rauh maw kum 100 ma a rauh maw kum 70 le kum nga dah a rauh timi tu kha cu homework phungsan in kanmah nih van i tuaktan te hna timi kha hika hmun ah hin homework bantuk zokin van in pek hna ka duhmi khi a si. Le Noah nih lawng a sak tikah hin a kum taktak khi cu Bible ca nih fiang a chim ca kan thei lo kum za le kum 20 zong si kho kum 100 zong si kho kum 70 le kum nga zong a si kho natin a fiangmi tu cu kum caan saupi Noah nih lawng a saknak ca ding ah hin caan a lak timi cu a fiangmi hi a si i Genesis chungah cun Noah nih lawng a sak lio ah hin thawngṭha a chim timi cu kan hmu lo natein Peter kuat hnihnak dal dal hnih caang nga chungah cun Noah cu zeitindah Pathian nih a langhter ti si ahcun Noah cu a dingmi thawngṭha chimtu pa si a ti. A preacher of righteousness a ti. A dingmi thawngṭha chimtu pa si ti a ti tikah hin a fiang komi cu Noah nih lawng a sak lio ah hin zeidah a tuah hna ti si si ahcun a dinnak thawngṭha kha a chim pah ti cu a fiang. Cucu Noah nih voikhat voihnih khi va chim seh law mipi kha an i thlen lo ahcun a mawh lo ti ding sana tein Noah nih hin a tlawm bik in kum 70 le kum nga chung hi lawng sak pah in thawngṭha a chim na tein a mak ngaimi cu ahohmanh an i thleng lo. A nupi le a fale pathum le cucun a fale pathum le nupi dah ti dah lo cu ahohmanh an i thleng lo. Kum 70 le kum nga chung bak la kum 70 kum nga leng mu thawngṭha dinfelnak dinnak thawngṭha a chim na tein hohmanh an i thleng lo. I Pathian nih Noah lawng ser a sak tikah hin Adam in Noah tiang ah hin kum 1000 le kum 600 le kum 50 le kum ruk si cang. Kum 1000 le kum 500 le kum 1000 le kum 600 le kum 50 le kum ruk chung hi voikhat man ruah sur lo. Cu ahcun Pathian nih Noah kha lawng lawng sak ding in a va fial tikah khan Noah ca zong a herh ko lai. Sihmanhsehlaw Noah nih zeiruangah dah lawng a sak ti cu Hebrew 11 nak chungah kan zoh tikah zumhnak in Noah nih lawng cu a sak ti. Cu zumhnak lila in din, dinnak thawngṭha kha mipi sinah a chim tikah khan mipi nih cun an ngai duh lo. Vawlei ah a cang bal lomi si. I mipi hi an thinlung a hak. Pathian an ṭih lo. Genesis dal ruknak cang nak kan zoh tikah cun zeidah kan hmuh? Bawipa nih minung cu khuazakip ah an ṭhat lo tuk hringhran le an lungchung cu ruahnak ṭhalo lawnglawng in a khah kha a hmuh tikah ti. Cuacun minung hi ṭhatlonak le ruahnak ṭhalo lawng in an khah kha Pathian nih a hmuh. Cuacun vawlei kha hrawh a timh tikah Noah kha lawng sak kha a fial. Pathian nih minung hrawh a timh tik a hrawh a timh tik lio zong ah hin zeidah a um rih ti si ahcun Pathian nih cu hrawh a timhmi hna minung caah hin khamhnak lam hi Pathian nih a rak sial ṭhiamṭhiam cu. Cuacun Noah nih lawng sak pah in zeidah a tuah? Cun tuchan kan chim ahcun khamhnak thawngṭha kha a rak chim ṭhiamṭhiam rih. Natin minung hna an thinlung a hak. Thawngṭha Noah nih a chimmi Pathian bia kha zei an rel duh lo. Le minung kan nunnak ah a biapi ngaimi cu thawngṭha bia hi kan theih tikah hin cuti Pathian bia hi kan theih tikah hin kan theih hmasa bikmi te hi a rak biapi tuk. Pathian bia ningcang loin kan theih ahcun ningcang loin sau tuk kan zumh lai. Le Sunday school ka rak kai lio ah an rak kan an rak kan chimhmi cu nanmah zong nan sinah ma si lo dek. Noah nih lawng cu a sak le mipi pawl an thinhang tuk le cu cu ahcun mipi pawl kha Noah lawng Noah nih a sakmi lawng ah cun an kai le ek an ek ti si. Ek an ek le Pathian nih cun a thinhang tuk le cu mipi vialte kha takpherh zawtnak a tlunter hna le pakhat kha ek ek hna kha a tla le ek la kha tla le a dam le ti si le a zalo a khurmi ti tiang zong ek cu an khoih dih le si bantukin an thuh ti kha an rak kan chimh cu kan ngakchit lio ah kan rak thei lo le Bible ca cu um rua ti kan rak ruah ciammam cu ka khan kan rak ṭhang le maka kha Bible ca um kan ruah peng ko cu maka kha Bible ca hna rak rel kho hlah usih law te khan Bible ca um san khan kan rak ruah peng lai i zeilo ah Rengkun i Bible sianginn kan rak kai lo zong ah hin praise and worship an rak kan chimtu ka siapa nih a timi cu praise and worship hla a hruaitu hna cu a hlei in nu hna kha ti zeitik hmanh ah sam hi a thlah phung si lo ti samte hi an i ṭem lai le mah kha ningcang te an samte kha an i chiah lai le mah kha Pathian upatnak an langhter si ti kha an rak kan chimh le mah te kha ka mitthlam ah khin prayer worship kong he pehtlai in an rak kan chimhmi si tikah khan mah kha a hmaan khun khin ka rak ruah cu le atu rengkun kan nih kan i pumh kan i pumhnak khi Church on the Rock si le praise worship kan kal ning khi praise timi kan kan kal hmasa praise timi cu atu deuhmi ti ko si atu deuhmi kan van sa le mah kha khan fung hi hrawng kan van sak ah khan a fung thumnak hrawng kha worship kan van timi khi an an a nem deuhmi kan ti lai cu ti khi bantuk khi kan sak tikah khan mah kha praise and worship sak ah khan ka ruah ka ruah le rengkun kha kum hra chung hrawng takhan hla kha kan sak peng tikah oh praise and worship hla kan sak tik poah ahcun a fung hnihnak hrawng hi a cian deuhmi van sak i a fung thumnak hrawng khi a nem deuhmi te van sak khan ka ruah cu USA kan van pha le si ti lo a nem deuhmi khan kan van thok le a donghnak le na khan a cian phun khan kan van dihter cu mu hei chim duhmi cu kan ton hmasami kan ton hmasami experience kha le kan theih hmasami bia pawl kha a hmaan khun khan kan kan i ṭhenpi tikah khan mah kha a hmaan khun khin kan rak ruah tawn. Ka chim duhmi cu Pathian bia hna hi ningcang tein kan theih lo i kan theihmi kha khi a hmaan lomi kha kan theih hmasa si si ahcun a hmaanmi an chim tikah khan a hmaan lomi tu kha a hmaanmi ah kan ruah i a hmaan lomi tu a hmaanmi tu kha a hmaan ah kan pom kho ti lo. Cuahcun Pathian bia an chim tik zongah aho nih dah a chim zeitindah a chim timi pawl zong hi ṭha tein a hmaan a dik tiah kan pom hlan ah Bible ca kha ṭha tein zoh in Bible ca he kan tahchunh lengmang dingmi kha mah kha a rak biapi taktakmi khi a si. I Noah lio zong ah hin minung pawl hi Pathian ṭihnak an nei lo, an lungkhong tuk, an thinlung a hak. Atu nama kanmah chan zong ah hin Pathian hi ṭih tuk in kan ṭih ti lo. Pathian ṭih tuk in kan ṭih ti lo. Cucun zeidah si rih? Hebrew pathum pasarih chungah cun nan lungthin kha hahter hlah u ti. Atu hin pulpit cungin thawngṭha hi kan chim lengmang ko na tein minung pasarih dah thinlung hahter. Hika hmun ah Pathian thangṭhatnak hmun ah rak rat ko bu zong ah hin thinlung hahter khawh hi a fawi te cu. Music hna music hna tum pah in ti thinlung ha hi thinlung hahter hi a fawi te cu. Atu hi kan music tin pawl kha ka an phak dih hna. Him tuk him tuk zong kam khat lei cun thinlung hah pakhat si ve cu. Pathian thangṭhatnak saknak ca dingah kan bawm ti pusan ra in amaru taktak simi kha tlolh kha a fawi te mi khi si. Le hika hmun ah rak phak ṭung i rak ṭhut ṭung i a pha lomi hna bantukin kan thinlung hna a hah ve sual ahcun a poi tuk lai. Poi tuk lai. Cun kanmah le kanmah ṭha tein kan i zoh ṭhan, kan i check ṭhan a hau. Cucun phungthluk bia 14 14nak ah timi cu lungthin in hnulei a kirmi cu anmah duhnak in a khat lai ti le Rual Uk nih a van lehmi kha ka van lakmi si. Lungthin in hnulei a kirmi cu anmah duhnak in a khat lai ti. Cucaah cun pulpit cungah hin Khrih thawngṭha hi zeitluk hmanh in chim u sih law lungthin in hnulei na kir cang ahcun nangmah duhnak in na khat lai i nangmah duhnak in na khah si si ahcun nangmah duhnak le Khrih duhnak kha ai tawn tikah khan nangmah duhnak kha nai chim peng ko lai. Le ka hin Noah nih lawng sak cuahmah in thawngṭha a rak chim zongah hin a rak ngaitu hna mipi cu a lungthin hakmi Pathian a ṭih ti lomi amah duhnak in a khatmi minung an rak si. Cu bantuk minung hna cu zeitluk hmanh in thawngṭha kha thei hna sehlaw thlen timi kha an nunnak ah a um ti lo. Na tu nama kanmah zong hi thawngṭha kan thei lai na tein kan thinlung kha kan kan hahter sual i kan thinlung in Pathian lei ah hnu lei kan rak kir sual si si ahcun kan theihmi na theihmi thawngṭha hmang hin a thleng zong nai thleng lai lo. Na chung zong na chung lei zong ah lawmhnak tak zong a um kho lai lo. Cuahcun Pathian bia kan ngaih tikah hin Noah chan lio i mipi hna bantukin kan thinlung hna a hak ve sual maw? Kan i theih lo kar tein kan thinlung in hnu lei hna Pathian kan chit ve sual maw ti hi tuzan caan ah kanmah le kanmah Pathian bia hmang in thlalang van i bih ṭhan hna usih ti hin ka duh. Khrihfami kan ti hna maw kanmah Laimi ti ko sih kanmah Laimi chungah Khrih thawngṭha thei ko na bu i Khrih thawngṭha thei ko na bu i khamh co lo i Khrih thawngṭha thei ko na bu i heram tlak ding timi cu vawlei cungah a poi bikmi si. A poi bikmi si. Zeiruang ti cun Khrih thawngṭha kan chim tik poah ahcun zeidah ai tel chih ti si ahcun sual zong ai tel chih i Khrih thawngṭha chim tik poah ahcun cu Khrih thawngṭha a cohlang kho lomi hna caah an kalnak ding hell ram kong kha ai tel chih hoi cu. Midang tu nih khin cun adang biaknak pawl nih khin cun an va chim theng lai lo. Cucaah cun ka thih hnu ah khin ti zong ruat zong an ruat theng lai lo na tein kannih Khrihfa zumhnak i a ṭhangmi minung hna pawl cu thawngṭha kan chim tik poah ah khan cu thawngṭha a cohlang lomi hna an kalnak ding kha kan chim chih lengmang. Sihmanhsehlaw minung tam u hi kan thinlung kan hahter tuk caah hin Tutiang micheu cu khamh kan i fiang lo. Khrih thawngṭha a herh lo bantukin kan nunnak ah Khrih a herh lo bantukin khua a ruatmi zong kar a hlangmi zong kanmah Laimi chungah hin kan tam tuk. Cuacun Noah chan lio i mipi hna bantukin Pathian zeirel lo i kan um lo dingmi, kan thinlung kan hahter lo dingmi, a thli in lungthin in Pathian hnulei kan chit lo dingmi hi kan nunnak ah kanmah le kanmah zong ṭha tein thlalang kan i bih ṭhan lengmang dingmi kha tuzan caan ah van chim ka duh. I kan relmi Bible cang te khan van kal usih law 14nak ah cucaah cun lawng pakhat in i ser thing thing ṭha kha hmang hna ti khi si i ka hin thing ṭha tiah a timi cu Mirang biafang ahcun gopher ti biafang kha a hman i cu thing nih a langhter duhmi cu minung sinak humanity kha a langhter duhmi si i cucu zeidah a langhter duhmi si ti si ahcun Isaiah 53 dal thum in caang riatnak chungah Jesuh Khrih nih a tuar te dingmi kha hika hmun ah hin a rak langhter chungmi kha si. Lawng saknak ca ding cun kan theih bantukin thing kha a hau i cu thing cu zei si cu thing cu tan a hau. Cu thing cu tan a hau. Le Jesuh Khrih zong an tuknak lai an hma hma fak lakin an rak tuk dingmi kha hi Noah lawng sak dingmi nih hin a rak langhter chungmi kha si i cucun hika hmun ah hin hi kan Bible ca nih cun kattaza si ti si la kattaya kattaya kawl kawl holh i kattaya khi si lai cu ti kattaya khi mah khi a sawh duhmi khi si lai i rawl uk nih cun far thling timi te kha a hman i mirang biafang ah cun pinch timi te hi a hman le hi pinch timi hi Biakam Thar ah New Testament in an van kal hman tikah cun zeidah a si ti si ahcun propitiation timi kha biafang kha a chuak i cu nih a langhtermi cu sual ngaihthiamnak timi kha a langhtermi kha a si. Cucaah cun hika hmun ah Noah nih lawng a sak tikah khan thing kha a hman i thing pakhat le pakhat pehnak ca dingah khan Pathian nih a hmantermi cu katṭaya ti ko si a fawinak in cuti so si le far thing kha Pathian nih hmang ding khan a chimh i cucu thing pakhat le pakhat a kuatnak hmunhma ah katṭaya maw far thling in a benh tikah khan cu a kuami lakah cun ti kha a lut kho ti lo. Cuahcun zeiti si No Pathian nih Noah buanchukcho lio ah mipi hna Pathian nawl ngai lomi hna cucun Noah lawng chungah a lut duh lomi hna Pathian nih dantatnak ah a hmanmi cu ti a si i cu Pathian dantatnak ah a hmanmi ti a khamtu taktak cu hika hmun ah pinch kan timi katia cuti si lo si le farthling kan timi kha a si. Cucu Biakam Thar i kan chim ahcun Jesuh Khrih kha a va sawh duhmi kha si i Jesuh Khrih chungah a lutmi vialte hna cu Pathian dantatnak chung hin kan luat timi kha hi Noah lawng nih hin a langhtermi kha a si. Cucun ka hin zeidah van ti rih khaan kha na ser hna lai ti si i khaan nih cun zeidah a langhter ti si si ahcun resting kan timi din dinhnak timi te kha a langhtermi kha si. Cun Mathai Mathai 21 Mathai 11 20 chungah a timi cu rethei le thurit mi vialte hna ka sinah ra tuah u dinnak kha kan pek hna lai a ti. Jesuh Khrih nih hi bia hi a chim lio ah khan a chim duhmi cu a sifakmi hna, taksa in a sifakmi hna, a ngaihchiami hna caah khan si loin thlarau in a retheimi hna caah khan Jesuh Khrih nih a chimmi kha si. Dinnak taktak kan timi cu tuahnak in a si lo, dinnak taktak kan timi cu Sabbath ulnak in si lo, dinnak taktak kan timi cu Moses nawlbia zulhnak hmang khan a si lo. Dinnak taktak nan duh si ahcun keimah sinah ra u, keimah nih kan pek hna lai tiah khan hika hmun ah Jesuh Khrih nih a chimmi kha a si. Cun Jesuh Khrih nih khamhnak a kan tuahpiaknak lai kong le Jesuh Khrih cungah khamhnak a tlinnak ding mi vialte kha hika hmun ah Moses lawng nih hin a rak chim chungmi kha a si. Tling khitkhat tein hika hmun ah hin hmuh khawh hi a si. I ka hin phinch timi te kha Hebrew biafang in khafar ti si i cu khafar timi nih a lawhter duhmi cu kham thianh silo si le sual ngaihthiam cuti silo si le remter ti khi a sawh duhmi khi a si i cu khafar timi cu Bible chungah hin voi 70 a hman i cu voi 70 chungah cun voi 70 le voi kua hi atonement kan timi in a hman i Genesis chung i a hmanmi te hi atu propitiation timi biafang te hi a hman i cucu Johan dal khatnak caang hnih caang hnihnak chungah khin kan hmuhmi cu ka hin cun kan sualnak ngaihthiam kan sinak cu Khrih thawng cun a si ti. Cun Johan dal Johan kuat khatnak dal li caang chungah kan hmuhmi cu amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a fapa kan sinah a rung thlah hi a si a ti. Le cucaah cun Jesuh Khrih cu Pathian dantatnak hmun in kan luatnak ca dingah Pathian nih a kan pekmi a si. Cu Jesuh Khrih chungah a um lomi vialte hna cu Pathian dantatnak in ahohmanh kan luat kho lai lo. Le Noah lawng chung kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh ti si sia cun Noah lawng cu a nganmi a si i cu Noah lawng ah cun kutka pakhat lawnglawng a um. Kutka pakhat lawnglawng a um, kutka tampi a um lo. Johan pahra pakuanak chungah Jesuh nih a timi cu kei cu innka ka si. Keimah in a lutmi paoh cu khamh an si lai, an lut an chuak lai i ram hno kha an hmu lai ti. Cun Noah lawng chungah Noah lawng cu a nganpi sinatein cu Noah lawng chung i luhnak khawhnak ca dingah cun kutka pakhat lawnglawng a um. Pathian dantatnak chungin kan luat khawhnak ca dingah cun lam pakhat lawng a um i cu lam cu Jesuh Khrih lawnglawng kha si. Cu Jesuh Khrih chung i a lutmi lawnglawng hi Pathian dantatnak chungin kan luat lai. I a mak ngaimi cu atu ah US ram ah kan van phan hna i Bible siang a kaimi pawl zong kan si ah siseh, cucun vawlei lei i secular lei i cawnnak a neimi tete hna zong hi van sam tete in Pathian bia kha zumh ding tluk in atu hin a zum duh lomi zong Bible a cawngmi lila kan si zong ah cucun secular lei a kaimi kan si zong ah tlawmpal tete kan ruahnak tete hi a van liberal mi tete hi kan van tam pah. Le micheu nih cun Genesis dal khat dal hnih hna hi Pathian bia taktak ah kan pom hna maw mah hihi cu tuanbia sawsawh lawng a si ko lo maw timi zong ah Bible sianginn a kaimi kanmah Laimi pastor ti chung zong in tlawmpal tete a chimmi tete zong hi an um pah i Jesuh lawnglawng hi lam cu a si ṭung lo tiah hi US kan umnak US ram i a ummi a cheu pastor zong nih cun a chimmi tete zong hi an um pah i kanmah Laimi pastor chung te zong in an um lai lo ti hin chim awk a ṭha lomi kha si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih fiang tein a ti komi cu keimah hi innka ka si. Keimah in a lutmi paoh cu khamh an si lai ti a ti tikah hin Jesuh Khrih chungah a lut lomi vialte hna cu zeitluk in theology kan theih zongah zeitluk in Bible ca kan rel zongah zeitluk in thla kan cam zongah Jesuh Khrih chung i kan luh lo paoh si sia kan cun khamhnak kan hmu lo tinak si ko. Khamhnak kan hmu lo tinak si ko. Cucun nangmah le keimah kha Jesuh Khrih chungah kan um um lo ti kha ṭha tein kan i hal dingmi kha si. Jesuh Khrih chungin um chung paoh cu na him lai na tein Jesuh Khrih chungin na um lo chung paoh cu na him kho lai lo. Atu zongah Jesuh Khrih chungah um ding in pulpit cungin kan chim cuahmah. Sihmanhsehlaw Noah chan lio i minung hna bantukin kan thinlung kan hahter i kan thinlung Pathian hnu kan chit ahcun A donghnak ah zeidah cang lai? Pathian nih a za cang a ti hnu i kutka a khar hnu ahcun ahohmanh nih an ong kho ti lai lo. Noah lio zongah zeidah kan hmuh? Ka Genesis pasarih hlei hleiruknak ah a timi cu a timi cu cun Bawipa nih Noah hnu cun innka cu a khar a ti. Noah nih a khar lo. A khartu cu Pathian nih a khar. Pathian nih a khar le Pathian nih a chim bantuk tein ruah cu a van sur ciammam le mipi pawl kha an lau le Noah lawng chung i van luh ding ahcun kutka cu king len hna hmanh sehlaw Pathian nih kutka a khar cang caah khan Pathian nih kutka a khar cangmi cu minung nih hohmanh an ong kho ti lo. Atu hi kan theih kan theih bantukin vel ngeihnak chan a si i cu vel ngeihnak chan ahcun Jesuh Khrih thawngṭha kha atu ah hin chim cuahmah kha a si. Minung nih tuahsernak zong a hau lo, zumhnak tein cohlan ding a si ko na tein kan thinlung kan hahter tuk caah khan zumhnak zong in atu hin Jesuh Khrih chungah kan lut kho lo, kan lut duh lo, kan lut huam lo. Kawl pawl cawnpiaknak a simi na no lio ah fimnak kawl cun na van upat deuh tikah sipuasia chawva kawl law na tar hnu ah Pathian kawl an timi phungsan hin hi philosophy hin Laimi tam u zong kan nung ve cang. Kan no lio ahcun he tiah fimnak kan kawl le khi thi lai hrawk tiah khin Pathian kan kawl te lai tiin kha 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 Satan hlennak pakhat si. Zeirong a ti si si ahcun Cathiang ṭha kan fial komi cu thazi kong khon e phor hlo hlah ti. Minung nih kan duh ning ah khin cun khi ṭha tein va nung usih law kum 80 hrawng kan kal khawh ti lo hnu zohkhenh chom kan hau hnu ah khin va thi si ti cu hohmanh nih kan duh cio mi a si natein Pathian khuakhan kan thei lo. Thaizing kiptu zong ah a thi kho khi kan si. Ate Jesuh Khrih chungah a um cangmi hna cu a thi ding kan si zongah hin kan ready cang natein Jesuh Khrih chungah a um rih lomi hna cu thi ding ah hin kan ready rih lo cu. A fiang komi cu atu Jesuh Khrih chungah um taktakmi na si ahcun nangmah pumpak na thlarau ca nai zoh tikah hin thih cun na ṭih lai lo. Natein hika hmun ah a rak ṭhumi vialte hna Jesuh Khrih chungah na um taktak lo ahcun atu hin ka chim ngam bak thih kong kan chim hell ram kong kan chim tikah hin na chunglei cun na lau lai. Zeiruangah? Cun Jesuh Khrih chung num taktak lo ahcun na thih hnu ah khoika kal timi hi zakhat zakhat fiang tein kan theih cu. Cun kanmah zong ṭha tein van hal usih law Noah chan lio ah mipi hna nih Noah nih dinnak thawngṭha kha atu le tu a chim lengmang i an hna cu an theih peng an theih peng ko na tein Noah lawng chungah an luh lo bantukin atu ah hin Jesuh Khrih vel hi pulpit cung he tiah kan chim lengmang ko na tein Jesuh Khrih chungah luh caan tiah kan luh lo ahcun hell ram ahcun luh khawh timi um ti lai lo. Hell ram tlak hnu ahcun kir timi um ti lo cu. Hi ram ka tlak hnu ah Pathian nih hin ka sual he a ka ngaihthiam te lai ti hna a ruah hna kan i ruah sual si si ahcun cucu cu Satan hlennak pakhat a si ṭhiamṭhiam. Hi ram tlak hnu cun kir um ti lo. Cucun tuzan cun nangmah zong ṭha tein i ruat ve law Jesuh Khrih chungah hin ka um taktak maw? Ti hi ṭha tein tuzan ah van i ruat hna usih ti zong hi ka duh. Jesuh Khrih sin kan um lawnglawng ah kan him lai. Jesuh Khrih chung, chung i kan um lawnglawng ah Jesuh Khrih ṭhatnak kha nikhat hnu nikhat in kan teh chin lengmang lai. I Noah buanchukcho lio zongah lawng chung i a lutmi vialte hna cu khamh an si i lawng chung i a lut lomi ahoho an si zongah Pathian dantatnak an tuar dih. Cu ve bantukin Jesuh Khrih chung i a lut lomi vialte hna cu zeitluk i kan ṭhat zongah kan i dawh zongah zeitluk in min kan neih zongah Pathian biaceihnak ni kan phak tikah khin Jesuh Khrih chung i kan um lo ahcun Pathian dantatnak kan in ve ṭhiamṭhiam lai. Cun nangmah, nangmah, nangmah le nangmah zong Jesuh Khrih chungah ka um bak ko tiah fiang tein nai theih si si ahcun na zumhnak ah khan lunghrinnak hrimhrim rak nei hlah. Zeruangah ti cun Noah le mipi hna a nupi le a fale hna zong Noah lawng lawng chungah an luh tikah khan a fiang ko mi cu thlichia tilet kha a tho ko lai cu. Sihmanhsehlaw an thinphang maw ti ahcun Noah le a chungkhar pawl kha an thinphang lo. Zeruangah lawng chungah an um caah khan kan him ti kha fiang tein an theih cu. Jesuh Khrih chung i kan um taktak ko si si ahcun kan thlarau caah hin ṭih dingmi pakhat hmanh a um lo. Natin Jesuh Khrih chung i a um lomi hna tu cu atu zong ah a fiang komi cu kan thlarau caah hin a thinphangmi zong minung tampi kan um kho men. Noah chan lio zongah hin Pathian hi mipi hna cungah a lung a sau. Namah zong ruat ve ko u law Noah nih thawngṭha a chim ah hin kum 70 le kum nga leng mipi sinah thawngṭha a chim. Ate Pathian a lungsau tuk cu. Pathian nih zeitik ah dah an thinlung hi an i thlen te hna, zeitik ah dah an lung hi an lung hi an i thlek te hna tiah Pathian nih a hngah lengmang ko hna tein lungsau tein a hngah peng ko hna na tein ahohmanh an i thleng hlei lo. Atu zong ah hin nannih kannih nu le pa kan fale vialte hna zong Fapa Jesuh Khrih hmangin ka tuahpiakmi khamhnak thawngṭha hi an theih ti lai zeitluk ah dah an thinlung hi an i thlek te hna i zeitik ah dah cu Fapa Jesuh Khrih cu an rak an khamhtu le Bawipa ah zeitik ah dah an rak zumh te hna ti hi Pathian nih lungsau tein tu tiang hi a kan hngah peng ko. Minung bantukin a thin tawimi si si law minung hi kan kang dih cang lai. Cucu Pathian a lungsaunak cucu a mak tuknak cu a si. Cu ahcun velngeihnak chan kan um lio ah Jesuh Khrih chung i a lut lomi vialte hna kutka ai on lio tiah Jesuh Khrih chungah kan luh dingmi kha a biapi tuk. Kanmah pumpak lawng luh cu a za maw? Luh, kanmah pumpak lawng luh cu a za hlah. Kan nupi, kan pasal, kan fale zong kan luhpi hna hau. Kan pawng i a ummi kan hawi mi zumtu zumlotu dang hna zong cu Jesuh Khrih chungah cun luhpi dingmi kha nangmah le keimah zong hi ṭuanvo pek ve kha kan si. Kanmah lawng luh a za lo. Midang zong kan luhpi ve hna lai. Zeitindah kan luhpi hna lai? Kan si khawh chungin a herh si le thawngṭha zong kan chim ve hna lai, a si khawh chungin a herh si le thla zong kan campi hna lai, kan thiam tawk tein Khrih thawngṭha kha kan chim ve hna lai. Mah lawng ma luh i tim hlah usih. Noah zong tuak ve ko u. Lawng sak pah, thawngṭha chim pah timi hi Pathian rianṭuan ko ko ahcun Noah tluk i a ca cun a harmi um lai lo. Sihmanhsehlaw Noah zong a lungsau, Pathian zong a lungsau. Natein Pathian nih a caan za ti a ti tikah cun kutka a khar hnuah kha Noah nih a chimmi dinnak thawngṭha a theimi vialte hna ahohmanh kutka on-piak an si ti lo. Atu cun amah kanmah zong veitlai tang a ummi kan si i Pathian a lungsau kan ti. Hei ti a lungsaunak kong kan chim sihmanhsehlaw Pathian nih a za cang a ti i kutka a khar cang ahcun i ngaihchih len zongah kan caah zeihmanh ṭhahnemnak santlainak um lai lo. Cucun kan theihmi Khrih thawngṭha hi Pathian dantatnak chungin a kan luattertu a si. Cucu zumhnak in kan cohlan dingmi hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si i Noah nih hi lawng a sak dingmi zong hi a hmu rih lo natein zumhnak in a sak tikah cucu a tlamtling. Noah nih lawng a sak hlan ah ruah a sur bal maw? Ruah a sur bal lo. Noah nih thawngṭha a chim tikah Pathian nih hi vawlei hi ti in a hrawh lai tiah thawngṭha a chim tikah hin ti in vawlei cu a rawk bal lo, ruah zong a sur bal lo tikah minung hna caah cun Noah nih a si kho lomi a chim tiah Noah kha an nihsawh ko lai a fiang ko. Atu zongah kan chim lengmang Jesuh Khrih hi a voi hnihnak a ra ṭhan lai tiah pulpit cung zongah kan chim lengmang i ya tu tiang rat bal ne lo tiah ti zong ti khawh khi a si. Jesuh Khrih cu a voikhatnak a ra cang sihmanhsehlaw a voihnihnak cu a ra rih lo. A voihnihnak a ratnak le kong kha kan chim tikah hin a ra ti lai, a ra ti lai tiah kan chim i Noah chan lio bantukin Pathian nih vawlei hi tiin a hrawh lai tiah a chim tikah khan cu Noah chan lo ah minung hna caah cun zeihmanh an caah khuaruahhar a si lo, an caah zumh awk tlak lomi a si. Cucaah cu Noah chung cun lawng chungah an rak lut lo. Cu ve bantukin atu lio zongah Jesuh Khrih a ra ṭhan lai. Cucaah cu atu lio caan te hi khamh co caan si tiah kan chim tikah khan ya hme Jesuh Khrih a rat ṭhan lai kong cu atu le tu hme an chim peng cu tu tiang a rat bal ṭung lo tiin a si lo ti zongah hin lungthli tein rak hmuh khawh ṭhiamṭhiam khi si. Cu bantuk ruang zongah cun khamhnak zong hi co lo hi a fawi te cu. Cun Jesuh Khrih nih fiang tein fiang tein a timi cu Mathai chungah khan atu kan nih chan zong hi Noah chan bantuk a si ti khan Jesuh Khrih nih a chimmi kha a si. Ralrinnak a kan pek. Jesuh Khrih cu a voihnihnak a ra rih lo. Natin a ra te lai timi kha an rak chim chungmi kha si. Atu zong kan chim. A rat taktak te tikah hin kutka khar kan mi hna kan si sual hna maw? A rat taktak te tikah hin a chungah lut lomi hna kan si sual hna maw? A chungah a lut lomi kan si si ahcun kingh len zongah on a um ti lai lo. Cucaah cun a caan lio te ah hin ai ongmi kutka Jesuh Khrih chungah hin lut ding in kannih zong i timlam hna usih. Cun ka hin cucaah cun Genesis pasarihnak pakhatnak ah a timi cu Bawipa nih Noah cu a thawh i na innchungkhar dihlak he lawng chungah cun lut tuah tiah a ti. Cucun khamhtu a simi Jesuh Khrih chungah kan chungkhar tling tein luh ding ah hin Pathian nih kannih zong auh vemi kan si, fial vemi kan si, sawm vemi kha kan si. Kutka khar hlan ah cu khamhnak chungah cun kan i chungkhar tling tein lut cio hna usih ti hi tuzan caan ah kan i hrawm khawhmi siseh law Bawipa nih kan zapi za thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak dir ko hna um dir hna seh. Vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Zeitik hmanh ai thleng bal lomi dawtnak in a kan dawtu Pa Pathian nih a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak umpinak, daihnak cu tuzan caan ah ika hmun ah rak chuak i thinlung dihlak in Bawipa a thangṭhatmi Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah siseh, Hika hmun ah rak ra kho lo nain Pathian cu ka khamhtu a si, ka kawl awk a si tiah thawngṭha hmunkip kakip ah a rak kawl i a rak thei ngaitu Pathian fanu fapa an dihlak cungah hin atu le zungzal in dong ti lo hmun camcin ko seh.